This ambassador. Salama for you, senior man. Don show like this, so man dey down. Senior man, you get as e be o. Street don rough me. I swear. I don press for like 5 years now. All my mates wey start press, wey start work with, wey learn work. Everybody don pick up, everybody don collect. They don tear Benz, they don do things and things. Me, I still dey press. Even my boy wey come, man teach am work, man. He don build house, don buy Benz. In Malena and De La Vida. Me, I still dey for the suffer level, wetin dey sup. So me now, based on who you be, I come to you now, make you for give me advice. Because me now, I wan make one or two waka man wey go fit make me man fit tear. Na why I say man come, make you advise me based on who you be. That's one go plus up. Na im be the beans. No go, no go. Who no go, no see. And if they no tell you, no go know. You dey hear me? Dey hear you. As long as say your leg step in here, na me be peace ambassador, independent angel. Na me be man, I be man for all woman. You dey hear me? Dey hear you. You are not going anywhere. You know say one thing in this life be say, some people dey only use people wey make am give as an example. They no dey even know say some people wey try to make am where dem dey today, where dem dey, they no dey use bike go there. Where dem dey today, aeroplane no fit enter there. Nigga, the shoe wey I wear, na me know where e dey pain me. You dey hear me? No go anywhere. Wait for your time. Barb me head wey barb Oshimiri, or barb me head wey barb Wizzy Ben. E be Wizzy Ben, abi e be Oshimiri? Look your hand. Your destiny dey your hand. Your map dey for your hand. Everybody get im call. You go fit teach person work, im go waka come pass you. Guy, no rush for life. As Imoro dey roll like this, back tire no go fit pass front tire. You get why? But Captain it is. So wetin I gat to tell you now be say, those people wey make am, they know wetin dey chop them. You know, they no go fit tell you. Still get hope. Still dey, if you na that press, you see am say e go work for you, you get the belief, still dey press. One day, you go collect. See, ma cap you. As our face dey different, na so our mind dey different. Go, go arrange yourself. You go pick. Oluwa go bless you. Don't forget, na me be peace ambassador for this Amalene. I be man for every woman. I bless you. You go come give me testimony. Peace ambassador, you are capping ethics. No shake it, man, make waka man. All right. Your face show your shoe. Yes, good luck. Salama for you. Yes, I bless you. No shake it. You are blessed.